par septuagesima tertia operis de civitate dei ec transscriptio a societate libri voce facta bono publico usui est. caput quadragesimo de aegyptiorum mendacissima vanitate quae antiquitatis scientiae suae centum millia ascribit annorum frustra itaque vanissima presumzione garriunt quidam dicentes ex quo Aegyptus rationem siderum comprehendit amplius quam centum annorum milia numerari in quibus enim libris isto numerum collegerunt qui non multum ante annorum duo milia litteras magistra iside didicerunt non enim parvus autor est in historia varro qui hoc prodidit quod a literarum etiam divinarum veritate non dissonat cum enim ab ipso primo homine qui est appellatus adam non dum sex annorum milia compleantur quomodo non isti ridendi potius quam repellendi sunt qui de spatio temporum tam diversa et huic explorate veritati tam contraria persuadere conantur cui enim melius narranti praeterita credimus, quam qui etiam futura predixit, quae presentia iam videmus? Nam et ipsa historicorum inter se dissonantia, copiam nobis prebet, ut ei potius credere debeamus, qui divine quam tenemus non repugnat historie. Porro autem cives impia civitatis, diffusi usque quaque per terras cum legunt doctissimus homines quorum nullius contemnenda videatur auctoritas inter se de rebus gestis ab aetatis nostrae memoria remotissimis discrepantes cui potius credere debiant non inveniunt nos vero in nostra religionis historia fulti auctoritate divina quid quid ei resistit non dubitamus esse falsissimum quo modo libet se se habeant et cetera in secularibus litteris quae se eu vera se eu falsa sint nihil momenti afferunt quo recte beateque vivamus caput quadragesimum primum de philosophicarum opinionum dissensionibus et canonicarum apud ecclesiam concordia scripturarum. Ut autem iam cognitionem omitamus historie, ipsi filosofi, a quibus ad progressi sumus, qui non videntur laborasse in studiis suis, nisi ut invenirent quomodo vivendum esset accomodate ad beatitudinem capesendam, cur dissenserum et magistris discipuli, et inter se con discipuli nisi quia ut homines humanis sensibus et humanis ratio cinationibus ista quasi erunt ubi quamvis esse potuerit et studium gloriandi quo quisque alio sapientior et acutior videri cupit nec sententiae quod ammodo addictus aliene sed sui dogmatis et opinionibus inventur tamen ut non nullos vel etiam plurimos eorum fuisse concedam quos a suis doctoribus vel disendi sociis amor veritatis abruperit ut proea certarent quam veritatem putarent sive illa esset sive non esset quid agit aut quo vel qua ut ad beatitudinem perveniatur humana se porigit infelicitas si divina non ducit auctoritas denique autores nostri in quibus non frustra sacrarum literarum figitur et terminatur canon absit ut inter se aliqua ratione dissentiant unde non in merito cum illa scriberent eis deum vel per eos locutum Non pauci in scholis atque gymnasis litigiosis disputationibus garruli sed in agris atque urbibus cum doctis atque indoctis tot tantique populi crediderunt ipsi sane pauci esse debuerunt ne multitudinem vilesceret quod religione carum esse oportebant nec tamen ita pauci ut eorum non sit miranda consensio neque enim in multitudine philosophorum qui labore etiam litterario monumenta suorum dogmatum reliquerunt facile quis invenerit inter quos conta quae sensere convenient quod ostendere hoc opere longum est quis autem secte cuiuslibet auctor sic est in haca demonicola civitate approbatus, ot et cetera improbarentur, qui diversa et adversa senserunt, nonne apud Atenas et Epicurei clarebant asserentes res humanas ad deorum curam non pertinere, et stoici, qui contraria sentientes, eas regi atque muniri dis adiutoribus et tutoribus disputaban, unde miror cur anaxagoras reus factus sit qui a dixit esse lapide mardentem negans utique deum cum in eadem civitate gloria floruerit epicurus vix ricque securus non solum solem vel ullum siderum deum esse non credens sed nec jovem nec ullum deorum omnino in mundo habitare contendes, ad quem preces hominum supplicationesque pervenient. Nonne ibi aristippus involuptate corporis summum bonum ponens ibi antistenes virtute animi potius hominem fieri beatum asseverans, duo philosophi nobiles et ambo socratici, in tam diversis atque inter se contrariis finibus vite summam locantes quorum etiam ille fugendam iste administrandam sapienti dicebat esse rem publicam ad suam quisque sectam sectandam discipulos congregabat nempe palam in conspicua et notissima porticu in gymnasiis in hortulis in locis publicis ac privatis catervatim pro sua quisque opinione certabant ali asserentes unum ali innumerabiles mundos ipsum autem unum ali ortum esse ali vero initium non habere ali interiturum ali semper futurum ali mente divina ali fortuito et casibus agi ali immortales esse animas ali mortales et qui immortales ali revolvi in bestias ali nequaquam qui vero mortales ali mox interire post corpus ali vivere etiam postea vel paulum vel diutius non tamen semper ali in corpore constituentes finem boni ali in animo ali in utroque ali extrinsecus posita et iam bona ad animum et corpus ad dentes sensibus corpore semper ali non semper ali nunc amputantes esse credendum has et alias pene innumerabiles dissensiones philosophorum qui sunt populus quis senatus quae potestas vel dignitas publica impie civitatis dijudicandas, et alias probandas ac recipiendas, alias improbandas repudiandasque curavit, ac non passim sine ullo judicio confuseque habuit in gremio suo tot controversias hominum dissidentium, non de agris et domibus vel quacunque pecuniaria ratione, sed de his rebus quibus aut misere vivitur aut beate, ubi etsi aliqua vera dicebantur et adem licentia dicebantur et falsa prorsus ut non frustra talis civitas mysticum vocabulum babylonis acceperit babylon interpretatur quipe confusio quod nos iam digisse me minimus nec interis diaboli regis eius quam contrariis inter se rixentur erroribus quos merito multe varieque impietatis pariter possidet at vero gens illa ille populus illa civitas illa res publica illi israelite quibus credita sunt eloquia dei nullo modo pseudo profetas cum veris profetis parilitate licentiae confunderunt sed concordes inter se atque in nullo dissentientes sacrarum literarum veraces ab eis agnoscebantur et tenebantur autores ipsi eis erant philosophi hoc est amatores sapientiae ipsi sapientes ipsi theologi ipsi profetae ipsi doctores probitatis atque pietatis qui secundum illos sapuit et vixit non secundum homines sed secundum deum qui per eos locutus est sapuit et vixit ibi si prohibitum est sacrilegium deus prohibuit si dictum est honora patrem tuum et matrem tuam deus iussit Si dictum est non me haberis non homicidium facies non furaberis et cetera huiusmodi non haec ora humana sed oracula divina fuderunt quid quid philosophi quidam inter falsa quae opinati sunt verum videre potuerunt et laboriosis disputationibus persuadere moliti sunt quod mundum istum deus fecerit et unque ipse providentissimus administraret de honestate virtutum de amore patrie de fide amicitie, de bonis operibus atque omnibus ad amores probos pertinentibus rebus quamvis nescientes ad quam finem et ad quam modo essent ista omnia referenda profeticis hoc est divinis vocibus quam vis per homines in illa civitate populo commendata sunt non argumentationum concertationibus inculcata ut non hominis ingenium sed dei eloquium contemnere formidaret qui illa cognosceret caput quadragesimum alterum qua dispensazione providentiae dei scripturae sacrae veteris testamenti ex hebreo in grecum eloquium translate sint, ut gentibus innotescerent. Has sacras litteras etiam unus Ptolomeaorum regum aegypti, nos studuit et habere, nam post Alexandri Macedonis, qui etiam Magnus cognominatus est, mirificentissimam minimaeque diuturnam potentiam, qua universam asiam immo pene totum orbem partim vi et armis partim terrore subegerat quando inter cetera orientis etiam iudeam ingressus obtinuit eo mortu comite seius cum regnum illud amplissimum non pacifice inter se possessuri divisissent sed potius dissipassent bellis omnia vastaturi Ptolomeos reges habere cepit aegyptus, quorum primus, lagi filius, multos ex iudea captivos in aegyptum transtulit. Hui cautem succedens alius Ptolemeus, qui est appellatus Philadelphus, omnes quos illes adduxerat subiugatus, liberos redire permisit, ensuper et dona regia in templum Dei misit, petivitque ab Eleazaro tunc pontifice dare sibi scripturas quas profecto audierat fama predicante divinas et ideo concupiverat habere in bibliotheca quam nobilissima fecerat has ei cum idem pontifex misis et hebreas post ille etiam interpretes apostulavit et dati sunt septuaginta duo de singulis duodecim tribubus seni homines, lingue utriusque doctissimi, hebree scilicet atque grece, quorum interpretatio ut septuaginta vocetur iam obtinuit consuetudo. Tralitur sane, tam mirabilem ac stupendum planeque divinum in eorum verbis fuisse consensum, ut cum ad hoc opus separatim singulis sederint, ita enim eorum fidem Ptolomeo placuit explorare in nullo verbo quod idem significaret et tantundem valeret vel in verborum ordine alter ab altero discreparet sed tamquam unus esset interpres ita quod omnes interpretati sunt unum erat quoniam revera spiritus erat unus in omnibus et ideo tam mirabile dei munus acceperant ut illarum scripturarum non tamquam humanarum sed sicut ut erant tamquam divinarum etiam isto modo commendaretur tur auctoritas credituris quandoque gentibus pro futura quod iam videmus effectum caput quadragesimum tertium de auctoritate septuaginta interpretum quae salvo honore hebrei stili omnibus sit interpretibus preferenda nam cum fuerint et alii interpretes qui ex hebraea lingua in grecam sacra illa eloquia transtulerunt, transulerunt sicut aquila summacossa theodotion sicut enim illa est interpretatio cuius auctor non apparet et ob hoc sine nomine interpretis quinta editio non cupatur hanc tamen quae septuaginta est tamquam sola esset sic recepit ecclesia et aquae utuntur greci populi christiani quorum plerique utrum alia italica ignorant ex hac septuaginta interpretatione etiam in latinam linguam interpretatum est quod ecclesia latine tenent quamvis non defuerit temporibus nostris presbyter Hieronymus homo doctissimus et omnium trium linguarum peritus qui non ex graeco sed ex hebreo in latinum eloquium et asdem scripturas converterit sed eius tam literatum laborem quam vis iudei fateantur esse veracem septuaginta vero interpretes in multis errasse contendant Tamen ecclesiae Christi tot hominum auctoritati ab Eleazaro tunc pontifice ad hoc tantum opus electorum neminem judicant a preferendum quia et si non in eis unus apparuisset spiritus sine dubitatione divinus sed inter se verba interpretationi sue septuaginta docti more hominum contulissent ut quod placuisset omnibus hoc maneret nullus eis unus interpres debuit ante poni cum vero tantum in eis signum divinitatis appauit profecto quisquam alius illarum scripturarum ex hebrea inquam libet aliam linguam interpres est verax aut congruit illis septuaginta interpretibus aut si non congruere videtur altitudo ibi profetica esse credenda est spiritus enim qui in profeti serat quando illa digserunt idem ipse erat etiam in septuaginta viris quando illa interpretati sunt qui profecto autoritate divina et aliot dicere potuit tamquam profeta ille utrunque digisset quia utrunque idem spiritus diceret et hoc ipsum aliter ut si non eadem verba idem tamen sensus bene intelligentibus diluceseret et aliquid praetermittere et aliquid adder ut etiam hinc ostenderetur non humanam fuissa in illo opere servitutem quam verbis debebat interpres sed divinam potius potestatem quae mentem replebat et regebat interpretis non nulli autem codices grecos interpretationis septuaginta ex hebraeis codicibus emendandos putarunt. nec tamen ausi sunt de traere quod hebrei non habebant et septuaginta posuerunt sed tantum modo adiderunt quae in hebraeis inventa apud septuaginta non erant et aquae signis quibusdam in stellarum modum factis ad capita eorum dem versum nota verunt, quae sign asteriscos vocant. Illa vero, quae non habent ebrei, habent autem septuaginta, similiter ad capita versum iacentibus virgulis, sicut scribuntur uncie, signa verunt. Et multi codices has notas habentes usque quaque diffusi sunt et latini quae autem non praeter vel addita sed aliter dicta sunt sive alium sensum faciant etiam ipsum non aborrentem sive alio modo et undem sensum explicare monstrentur nisi utrisque codicibus inspectis nequeunt reperiri Si ergo utoportet nihil aliud intueamur tue in scripturis illis nisi quid per homines dixerit de spiritus quid quid est in hebraeis codicibus et non est apud interpretes septuaginta non luit ea per istos sed per illos profetas Dei spiritus dicere quid quid vero est apud septuaginta in hebraeis autem codicibus non est per istos ea maluit quam per illos idem spiritus dicere sic ostendes utrosque fuisse profetas isto enim modo alia per Isaiam alia per Jeremiam alia per Allium aliumque prophetam vel aliter eadem per hunc ac per illum dixit ut voluit quid quid porro apud utrosque invenitur per utrosque dicere voluit unus atque idem spiritus sed ita ut illi praecederent profetando isti sequarentur profetice illos interpretando qui assicut in illis vera et concordantia dicentibus unus pacis spiritus fuit sic et in istis non secum conferentibus et tamen tamquam ore uno conta interpretantibus idem spiritus unus apparuit caput quadragesimum quartum quid intelligendum sit de Ninevitarum excidio cuius denuntiatio in ebreo quadraginta dierum spatio tenditur, in septuaginta autem tridui brevitate concluditur. Sed ae taliquis, quomodo sciam quid Ionas profeta dixerit ninivitis utrum triduum et ninive evertetur, an quadraginta dies, cui senim non vidiat non potuisse utrunque tunque dici a profeta, qui missus fuerat terrere comminatione imminentis exiti civitatem cui si tertio die fuerat futurus interitus non utique quadragesimo die si autem quadragesimo non utique tertio si ergo a me quaeritur quid horum Jonas dixerit hoc puto potius quod legitur in hebreo quadraginta dies et ninive evertetur septuaginta quip longe posterius interpretati aliud dicere potuerunt quod tamen ad rem pertineret et in unum et denque sensum quam vis sub altera significazione concurreret admoneretque lectorem utraque auctoritate non spreta ab historia se se attollere ad ea requirenda propter quae significanda historia ipsa conscripta est gesta sunt quipe illa in ninive civitate, sed aliquid etiam significaverunt, quod modum illius civitatis excerat. Sicut gestum est, quod ipse profeta in ventre ceti triduo fuit, et tamen alium significavit in profundo inferni triduo futurum, qui dominus est omnium profetarum qua propter si per illam civitatem recte accipitur ecclesia gentium profetice figurata e versa scilicet per penitentiam ut qualis fuerat iam non esset hoc quoniam per Christum factus est in ecclesia gentium cuius illa Ninive figuram gerebat sive per quadraginta dies sive per triduum idem ipse significatus est Christus per quadraginta scilicet quia tot dies peregit cum discipulis suis post resurrectionem et ascendit in celum per triduum vero quia die tertio resurrexit tamquam lectorem nihil aliud quam historiae rerum gestarum in erere cupientem de somno excitaverint septuaginta interpretes idemque profete ad perscrutandam altitudinem profetiae et quadam modum dixerint in quadraginta diebus ipsum quaere in quo et triduum potueris invenire illud in ascensione hoc in eius resurrectione reperies propter quod utroque numero significari convenientissime potuit quorum unum per ionam profetam altrum per septuaginta interpretum profetiam tamen unus atque idem spiritus dixit. Longitudine fugio, ut non hec per multa demonstrem, in quibus ab ebraica veritate putantur septuaginta interpretes discrepare, et bene intellecti inveniuntur esse concordes. Unde etiam ego, pro meo modulo, vestigia sequens apostolorum, quia et ipsi ex utrisque, id est ex Hebraeis et ex Septuaginta testimonia prophetica posuerunt utraque auctoritate utendum putavi quoniam utraque una atque divina est sed iamque restant ut possumus exequamur caput quadragesimum quintum quod post instaurationem templi prophetas iudei habere destiterint et exinde usque ad nativitatem Christi continuis adversitatibus sint afflicti, ut probaretur alterius templi edificationem profeticis vocibus fuisse promissam. Poster, quam gens Judea cepit non habere profetas, procul dubio deterior facta est, eo scilice tempore, quo se sperabat instaurato templo, post captivitatem quae fuit in Babylonia futuram esse meliorem sic quippe intellegebat populus ille carnalis quod praenuntiatum est per ageum prophetam dicentem magna erit gloria domus estius novissime plus quam prime quod de novo testamento dictum esse paulo superius demonstravit ubi ait aperte christum promittens et movebo omnes gentes et veniet desideratus contis gentibus quo loco septuaginta interpretes alium sensu magis corpore quam capiti hoc est magis ecclesiae quam Christo convenientem profetica auctoritate dixerunt venient quae electa sunt domini de contis gentibus id est homines de quibus ipse Iesus in evangelio multi inquit vocati pauci vero electi talibus enim electis gentium domus edificatur dei per testamentum novum lapidibus vivis longe gloriosior quam templum illud fuit quod a rege salomone constructum est et post captivitatem instauratum Propteroc ergo nec profetas exillo tempore habuit illa gens, et multis cladibus adflicta est ab alienigenis regibus ipsisque romanis, ne hanc agiae profetiam in illa instaurazione templi opinaretur impletam Non multo post enim, adveniente alexandro subiugata est, quando et si nulla est pacta vastatio quoniam non sunt ei ausi resistere et idio placatum facillime sudditi receperunt non erat tamen gloria tanta domus illius quanta fuit in suorum regum libera potestate Hostias sane Alexander immolavit in Dei templo non ad eius cultum vera pietate conversus sed impia vanitate cum diis eum falsis colendum putans. De inde Ptolomeus, lagi filius, quod supra memoravi, post Alexandri mortem captivos inde in Egyptum transtulit, quos eius successor Ptolomeus Philadelphus benevolentissime inde dimisit. Per quem factum est, quod Paulo ante narravi, ut septuaginta interpretum scripturas haberemus. Deinde contriti sunt bellis, quae in Maccabeorum libris explicantur. post hec capti a rege Alexandria Ptolomeo, qui est appellatur Epiphanes, inde ab antioque rege Syrie multis et gravissimis malis ad idola colenda compulsi, templumquem ipsum repletum sacrilegis superstitionibus gentium, quod tamen dux eorum strenuissimus Judas qui et a Maccabeus dictus est Antiochi ducibus pulsis ab omni illa idololatrie contaminatione mundavit non autem multo post alcimus qui idem per ambitionem cum a genere sacerdotali esse alienus, quod ne facerat pontifex factus est hinc iam post annos ferme quinquaginta in quibus est tamen pax non fuit quam vis aliqua et prospere gesserint, primus apud eos Aristobulus assumpto diademate, et rex et pontifex factus est. Ante a quippe, ex quode Babyloniae captivitate reversi sunt, templumque instauratum est, non reges, sed duces vel principes habuerunt, quam vis et qui rex est possit dici princeps a principatu imperandi, et dux eo quod sit ductor exercitus sed non continuo quicunque principes vel duces sunt etiam rege dici possunt quod iste aristobulus fuit cui successit alexander etiam ipse rex et pontifex qui crudeliter in suos regnasse traditur post hunc uxor eius alexandra regina iudeorum fuit ex cuius tempore deinceps mala sunt eos secuta graviora. Filii quippe huius Alexandre, Aristobulus et Hurcanus, inter sede imperio dimicantes, vires adversus Israeliticam gentem provocavere Romanas. Hurcanus nanque ab eis contra fratrem poposita auxilium. Tunc iam Roma subiugaverat Africam, subjugaverat Graeciam lateque etiam alis orbis partibus imperans tamquam se ipsa non valens per sua se quod modo magnitudine fregerat per venerat quipe ad seditiones domesticas graves atque inde at bella socialia mosque civilia tantumque se comminuerat et atriverat ut ei mutandus rei publice status quo regeretur regibus in minere. Pompeius ergo populi romani pra clarissimus princeps, iudeam cum exercitu ingressus civitatem capit, templum reserat, non devotione supplicis, sed iure victoris, et ad sancta santorum, quo nisi summum sacerdotem non licebat intrare, non ut venerator, sed ut profanator accedit. confirmato quo furcanii pontificatu et subiugate genti imposito custode antipatro, quos tunc procuratores vocabant, vinctum secum Aristobulum ducit. Exillo iudei etiam tributarii Romanorum esse ceperunt. Postea Cassius etiam templum expoliavit, deinde post paucos annos etiam Herodem alienigenam regem habere meruerunt quo regnante natus est Christus iam enim venerat plenitudo temporis significata profetico spiritu per os patriarche Jacob ubi ait non deficiet princeps ex Iuda neque dux de femoribus eius donec veniat cui repositum est et ipse expectatio gentium non ergo defuit iudeorum princeps ex iudeis usque ad istum herodem quem primum acceperunt alienigenam regem tempus ergo iam erat ut veniret ille cui repositum erat quod novo promissum est testamento ut ipse esset expectatio gentium Fieri autem non posset ut expectarent eum gentes venturum sic ut eum cernimus expectari ut veniat ad facendum iudicium in claritate potentia nisi prius in eum crederent convenit ad patiendum iudicium in humilitate patientiae caput quadragesimum sextum de ortu a salvatoris nostri secundum quod verbum caro factum est et de dispersione iudeorum per omnes gentes sic ut puerat profetatum regnante ergo Herode in Judea apud Romanos autem iam mutato rei publicae statu imperante Caesare Augusto et per eum orbe pacato natus est Christus secundum precedentem profetiam in Bethlehem Iude homo manifestus ex homine virgine deus occultus ex deo patre sic enim profeta predixerat et virgo accipiet in utero et pariet filium et vocabunt nomen eius emmanuel quod est interpretatum nobiscum deus qui ut in se commendaret deum miracula multa pecit ex quibus quaedam quantum ad deum predicandum satis esse visum est scriptura evangelica continet quorum primum est quod tam mirabiliter natus est ultimum autem quod cum suo resuscitato a mortu is corpore ascendit in celum iudei autem qui eo mocciderunt et in eum credere non luerunt qui oportebat portebat mori et resurgere vastati infelicius a romanis funditusque a suo regno ubi iam eis alienigene dominabantur eradicati dispersisque per terras, quando quidem ubique non adesunt, per scripturas suas testimonio nobis sunt profetias nos non fixisse de Cristo, quas plurimi eorum considerantes et ante passionem et maxime post eius resurrectionem crediderunt in eum, de quibus predictum est, si fuerit numerus filiorum Israel sic ut arena maris reliquia salve fiend cetere vero excecati sunt lequibus predictum est fiat mensa eorum coram ipsis in laqueum et in retributionem et in scandalum obscurentur oculi eorum ne videant et dorsum illorum semper in curva proinde cum scripturis nostris non credunt complentur in eis suae quas ceci legunt nisi forte quis dixerit illas profetias christianos fingisse de christo quae sub si ille nomine proferuntur vel aliorum sic quae sunt quae non pertinent ad populum iudeorum Nobis quidem illae suficiunt, quede nostrorum inimicorum codicibus proferuntur, quos agnosimus propter hoc testimonium, quod nobis inviti peribent eosdem codices, habendo atque servando, per omnes gentes etiam ipsos esse dispersos, quaqua versum Christi ecclesia dilatatur. Nam profetia in psalmis quos legunt etiam, de hac re premissa est ubi scriptum est Deus meus misericordia eius preveniet me Deus meus demonstravit mihi in inimicis meis ne occideri seos ne quando obliviscantur legem tuam disperge eos in virtute tua demonstravit ergo deus ecclesiae in eius inimici iudeis gratia misericordiae suae quoniam sicut dicit apostolus delictum illorum salus gentibus et idio non eo socidit id est non in eis perdidit quod sunt iudei quamvis a romanis fuerint de victi et oppressi ne obliti legem dei ad hoc de quo agimus testimonium nihil valerent ideo parum fuit ut diceret ne occidere seos ne quando obliviscantur legem tuam nisi aderet etiam disperge eos quoniam sicum isto testimonio scripturarum in sua tanto modo terra non ubique essent profecto ecclesia quae ubique est eos profetiarum, quae de Christo præmissae sunt testes in omnibus gentibus habere non posset caput quadragesimum septimum an ante tempora christiana aliqui fuerint extra israeliticum genus qui ad caelestis civitatis consortium pertinerent qua propter quisquis alienigena id est non ex israel progenitus nec ab illo populo in canonem sacrarum litterarum receptus legitur aliquid profetasse de Christo si in nostram notitiam venit aut venerit, ad accumulum anobis commemorari potest. Non quo necessarius sit, etiam si desit, sed quia non incongrue creditur fuisse et in alis gentibus homines, quibus hoc mysterium revelatum est, et qui hac etiam predicere impulsis sunt, sive participes eiusdem gratiae fuerint, sive expertes, sed per malos angelos docti sint, quas etiam presentem Christum, quem iudei non agnoscebant, scimus fuisse confessos. Nec ipsos iudeos existimo audere contendere neminem pertinuisse ad Deum praeter Israelitas, ex quo propago Israel esse cepit, reprobato eius fratre maiore populus enim revera qui proprie dei populus diceretur nullus alius fuit homines autem quosdam non terrena sed caelesti societate ad veros israelitas superne cives patriae pertinentes etiam in alis gentibus fuisse negare non possunt quia si negant facillime convincuntur de sancto et mirabili viro Job, qui nec indigena, nec proselitus, id est ad vena populi Israel fuit, sed ex gente idumea genus deducens, ibi ortus, ibidem mortus est, qui divino sic laudatur eloquio, ut quod ad justitiam pietatemque attinet, nullus ei homo suorum temporem coae Quae tempora eius quam vis non inveniamus in chronicis, colligimus tamen ex libro eius, quem pro sui merito Israelite in auctoritatem canonicam receperunt, tertia generazione posteriorem fuisse quam Israel. Divinitus autem provisum fuisse non dubito, ut ex hoc uno sciremus etiam per alias gentes esse potuissi, qui secundum Deum vixerunt e ique placuerunt, pertinentes ad spiritalem Jerusalem. Quod nemini concessum fuisse credendum est, nisi cui divinitus revelatus est unus mediator Dei et hominum, homo Christus Iesus, qui venturus in carne sic antiquis sanctis praenuntiabatur quae madmodum nobis venisse nuntiatus est ut una et adenque per ipsum fides omnes in dei civitatem dei domum dei templum predestinatos per ducat ad deum sed quacunque aliorum profetiae de dei per iesum christum gratia proferuntur possunt putari a Christianis esse conficte. Ideo nihil est firmius ad convincendos quos libet alienos, si de haca re contenderint, nostrosque faciendos, si recte sapuerint, quam ut divina predicta de Christo ea proferantur, quae in Judeorum codicibus scripta sunt, quibus avulsis de sedibus propriis et propter hoc testimonium toto orbe dispersis Christi usque quaque crevit ecclesia finis partis septuagesime tertiae